Mauliate ma di Tuhan. Molo tung pe angka songon on angka apparasi doli, angka pariban. Nga au mangkatahon di bagasan partingkian on, angka tangiang ma saluhutna tu Amanta na martua Debata. Di bagasan partingkian on, adong ulos na hapal. Ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Di bagasan partingkian on, huboto hami do angka hamu saluhutna. Hamu do na mangkalojahon ulonta di bagasan di ari mulai ari, di ari-ari naung salpu, sahat tu sadari on. Olo dope sahat tu borngin annon. Di siala ni i diramoti Tuhan ma saluhutna keluarga. Digomgomi Tuhan ma jala diramoti ma na niula ni tangan ni hamu saluhutna keluarga nang angka ianakhon. Molo pe songon on na boi tarpatupa nami. Tangiang nami tu Amanta na martua Debata parhitean nami. Dohonon nami ma, bola-bola ni piring ma binahen tu pinggan pasu. Tu dia pe hamu saluhutna, angka iboto nami nang lae nami mangalangka, sai tusi ma Tuhan Jesus mangiring-iring, Debata ma mamasu-masu. Emma tutu. Sai sahat-sahat solu ma sahat tu bontean. Laho pasahaton nami ma parbue ni tangiang nami, parbue ni holong nami tu hamu saluhutna. Sai sahat ma saluhutna hamu tu panggabean, tu parhorasan. Amang pande nami. Gabe amang, gabe. Naeng pasahaton nami ma parbue ni holong di bagasan partingkian on, baen damang ma gondang na hombar tusi.